Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго «Иргадулаб мактабалъул къебелъухъ» абураб рубрикаялда гъоркь къватӀибе кьолеб передачаялде. 27 сентябралда нилъер тӀалъиялда кӀодо гьабула ясли-ахалъул хӀалтӀухъабазул профессионалияб байрам. Гьебги хӀисабалде босун, жакъа ниж гьоболлъухъ щвана Хунзахъ кӀиабилеб «Солнышко» ясли-ахалъул хӀалтӀухъабазухъе. Дун гьаб садикалда хӀалтӀизе ячӀана 22 соналъул апрелалдаса нахъе. Дида гьаниб батана цӀакъ лъикӀ коллективги, лъикӀ данде бакӀарар бачараб садикги. Дунги стараться гьолиха дида батараб хӀалалъ гьаб цӀунизеги, гьаниб бажарараб хӀалтӀиги гьабизе, лъималазе кӀвараб хӀалалъ лъикӀаб рукӀа-рахъинги чӀезабизе. Разият, жакъа бичӀчӀула садикалда воспитателас гьабулеб хӀалтӀи. Заведующиялъул аслияб хӀалтӀи кинаб бугеб? Заведующиялъул аслияб хӀалтӀи бугоха, кинабниги гьаниб жаниб лъугьунебщинаб жо, кинабниги дица тӀаде кӀвар кьун, контролировать гьолаха, хӀалтӀухъадаса букӀин кколеб хӀалалъ жидер тӀадкъараб хӀалтӀи тӀалаб гьабула. Гьазулги рукӀа-рахъин лъикӀлъизе, лъималазеги рукӀин кколеб шартӀал чӀезайзе, гьечӀеб жо букӀинезе. Гьедина суал рукӀунха дица чӀара. Разият, жакъа лъималазе кьолеб квен-тӀехалъул букӀа, лъималазе чӀезарулел кколел шартӀазул букӀа сверун, кинаб абхӀал-хӀал бугеб жакъа садикалда? ГьабсагӀат садикалда кванил иш изан лъикӀун буго. Щибниги камул жо гьечӀил абизе гьул лъималазе. Жиб-жиб ригьалъ чӀезул лъималазе батӀи-батӀи меню гӀурцӀун, батӀи-батӀиял квенал. Дида абиз кӀола кигӀанги лъикӀал кванил нигӀматал чӀезе гьун, лъимал кваназул ругил ун. Дида ккола родительзаги гьелдаса рази ругил абун, щайгурелъул гьабсагӀатал кинабго жолъи ресалги цӀикӀкӀун руго, нижер поставщикас продуктаги чӀезула, хадуги гъезула. Гьединлъидал гьеб кванил рахъалъан кинаб бугониги проблема гьечӀо бакӀалда жаниб. Разият, жакъа къо жаниб чан лъимер бугеб садикалда, бугищ воспитательзазул гӀунгутӀи? Воспитательзаги гьабсагӀаталъ руго, лъикӀаб воспитательзаги руго, гӀунгутӀиги гьечӀо. ГӀемер санаца хӀалтӀара, гӀемер лъадарарал эз бегьила, лъикӀ воспитательзаги руго, дида цее йикӀара заведующийги жинда дунал чурес ядат. Гьелъги гӀезан тӀакӀарги кьун, гӀезан опыт бугеб, гӀемер санаца хӀалтӀар гӀадан йикӀана гьей, гьелда цадахъ хӀалтӀара, махщел бугеб, жодор лъаял бугеб воспитательзаги ругил эз кӀола дида бакӀалда жаниб. Диеги дун цӀийи чӀужуялъул гӀемер кумекги буго гьезул. Гьедина къайдалъ ине йигоха нижер гьаниб жаниб хӀалтӀи. Лъималазе кӀвараб лъайги кьола, школалдаги нижер рачӀунел лъималаца учительзаби цӀакъ рази рукӀуна. Разият, ругищ рахӀат хвезарулел, рохичӀого гӀоларел суал? Нижер, ну, киса-киего гьаб, нижер хӀукуматалдаго гьадинан проблема киса-киего руго, бичӀчӀула гьабсагӀаталъ бугеб ахӀвал-хӀалги, гьечӀеб ресалги, кинабго жолъи букӀаниги, рес къотӀараб жолъи кумек районалъул нухмалъулезги гьабула. Гьелдаго цадахъ чи ккана нижее кумек гьоли, жидер ресал руги чагӀиги цӀар-цӀар ккун рехсезе бокьулей гьечӀо, цо кверал лъачӀун, цо кверал лъайл садакъайилан ун. ГӀемер чияс гӀемер жолъи кумекги гьун, кӀудияб баркала буго гьезие гьабуралъухъги. Хаду-хадуги бишайищчан Аллагьас хъуматан хьул буго, рехун теларин иш, бажарараб жо нижее гьайилин кӀварас кӀварайилан. ЗахӀмалъи киха иница чӀарас суал гьезан букӀуна, бишайищчан ине гьатилха гьаб хӀукуматги битӀун кканани, гьадаб ракьалги лъугӀанани, гьадул васалги рокъое рачӀанани, хутӀараб жо берцинго инилан хьул бугоха. Воспитателасул къо рикӀкӀуна киналго ясли-ахалъул хӀалтӀухъабазул профессионалияб байрамлъун. 27 сентябралда 1863 соналъ Россиялъул империялда Санкт-Петербург шагьаралда тӀоцебе рагьана ясли-ах. Абизе ккола, гьанжесел нилъ ругьунал ясли-ахал нилъер хӀукуматалда хӀалтӀизе байбихьана 1917 соналъул ахиралдаса байбихьун. Гьаб заманаялъ нилъер хӀукуматалда буго 45 000-ялдасаги цӀикӀкӀун ясли-ахал. Воспитателасул аслияб хӀалтӀу нижее бицана 20 соналъул хӀалтӀул стаж бугей воспитатель Абухова Саидаца. Саида, бокьилаан бицани воспитателасул хӀалтӀу ва чон соналъ мун воспитательлъун гьаб садикалда хӀалтӀизе йигел? ХӀалтӀизе дун лъугьана 2005 года, почти 20 соналъ хӀалтӀулеб йиго. Воспитательзазе бищун къваригӀун жо дида терпение бугин кколха. Лъимал рокьулари чияс гьаб хӀалтӀи действительно гьоларо. Ну, гӀезегӀан хӀалтӀи цӀикӀкӀарабги буго. Лъималазул интерес диргоги букӀуна, гьитӀин къолдаса нахъеги рокьулан лъимал рукӀара. Дирго гьитӀин яцалги цадахъ дидаса гьитӀин рукӀиналъ элъги батилаха. Берцинги бихьулан киданиги букӀара. Воспитательсул хӀалтӀулъ бищун рекӀее гӀолеб, бищун бокьулеб хӀужа кинаб бугеб, Саида? Ниж цӀалулел яхъула, цӀалулел ракӀалда кӀола нижеда лъималгун хӀалтӀулел яхъ лъимазда бащад рукӀин кколилан. Гьел гьеб гӀаламат бугин кколха дида, лъимер жани садикалда бачӀарахъал нилъехъе доверить гьун, нижехъе аскӀой бачӀун, эбел, радайсал эбеллъан жани щвезарахъал лъимер гьезие эбеллъи гьазе кколел чагӀи ниж руго гьаб бакӀалда жани, что воспитатель вукӀа, помощник воспитателя, младший воспитатель вукӀа, чан должность гьаб бакӀалда жани батаниги, гьез коридоралъур жани лъугьун рачӀуни мехал ратула коридорный хӀалтӀухъан нижер ПатӀимат. Гьел тӀаса байбихьун, дворникалда щвезегӀанги, воспитательная часть киназго гьолха бакӀалда жани. Гьединан щиб хӀалтӀухъанас кодоккун хьихьизе кколин кколха дида лъимал, рас гьаб бакӀалда жани рачӀун ругелдаса нахъе. Гьесинал лъималазе тарбия кьезе бигьаяб иш гуро. Дур пикруялда, гьаб хӀалтӀулъ дуе бищун захӀмат жо щиб батараб? Родительзазулгун хӀалтӀи. Бищун захӀмат жо батула родительзазулгун хӀалтӀи, щайгурелъул лъимералъе рекъезе гьазе бигьалъананиги, эбел-инсу жодоца хьихьун бачун бачӀар гьадаб лъимер садикалда щвезабун бугехъал, лъимералъе рекъезе гӀолароха, эбел-инсуги бицин кколелъулха мацӀ. Гъоздаги бичӀчӀизе ккола. Гьаб бакӀалда жани кин хӀалтӀи буги, гьаб бакӀалда жани жодор лъимадуе кин внимание щолеб буги. Гьазул цохӀо цо родительсул цо лъимер гурунани гьаб бакӀалда чанго лъимер букӀинги, щивасе внимание кьезе кколелъиги, гьебги бичӀчӀизе кколха родительзада. Воспитателасулъ дур пикруялда аслиял кинал хасиятал рукӀин кколел? ХӀеренлъи, лъимал рокьи, бищун цебе бугонани, воспитателас адаб малъизе кколха лъимада. Нилъецаго адаб гьолечӀонани, лъимал нилъехъ гӀенеккулароха. Саида, дур пикруялда лъималазе аслияб тарбия киб щолеб? Аслияб тарбия кинидасанго эбел кьезе байги бихьанани, бакӀалде ясли-ахалде бачӀарал лъимералъе нижецаги кьолеб бугонани, эбелалъулги лъималазулги контактги гьавулеб бугонани, кьучӀ лъолаха эбелалъги садикалда рачӀарахъала, садикалда ругел хӀалтӀухъацаги. Масала, босани, цо группаялда рукӀуна батӀи-батӀиял гӀамал-хасияталъул лъимал. Щиб гьабун гьел цоялде рачӀинарулел, щиб лъимералъ подход щун батулеб? Действительно, захӀмат суал буго. Каждый лъималде, цозе строго кӀалъазе ккола, цозе букӀунаха, цо рагӀи гӀола, гъоб рокъосанги лъала гъоб рокъо цо рагӀи гӀолиги. Ну, цо цӀакъго мигьар рукӀун, гъоза бетӀер асул квер бахъизе ккола, къвалазе ккола, къочизе ккола, батӀи-батӀи рукӀунха лъимал. Садикалъул воспитателас букӀа, школалъул мугӀалимас букӀа, цохӀо кӀалалъ гӀадин абула, лъималазе лъай-тарбия кьеялъул аслияб хӀужа бугин сундулъго гӀадлу-низам чӀезаби. Лъицаха бицине? Жакъа нилъер буго занятие «Окружающий мир». Кинаб время года буго нилъер? Нилъеца бицунеб? Осень. Молодцы. Замечательно. Осень. Чан время года букӀун нилъер цо сонал жани? Ункъо. Кине, кине яхъе тӀад. Так, тихо, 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 тихо. ЯчӀе. Бицеце. Гьанчи киназего бице нилъеца кинаб время года букӀунебали. Бице? Зима. Весна. Так. Лето, осень. Правильно, молодец. Так, нилъер гьаниб кинаб время года бахъун? Осень. Осень, правильно. Кина-кина батӀи гӀаламатал нилъеда ратара осенилъул? ВачӀа цо ани. ВачӀа, ГӀумар-дибир. Гьай, ГӀумар-дибир. Бице цо, кин мун нилъер гьани? Лъим щи ретӀун бугеб? Щи ретӀун бугеб лъимал ватӀа? Шапка. Шапка, хина ретӀел буго. Цогиги? Пальто. Куртка. Ага. Перчатки. Правильно. Так. А с деревьями что произошло? Жёлтые они стали. Жёлтые стали, правильно. А почему стали жёлтые? Кто скажет? Я. Хорошо. Тихо, тихо. Ну, скажи. Потому что холодно стало. Молодец, Умар. Холодно стало. Правильно. Осень у нас, листья желтеют, трава высыхает, холодно становится. А на полях что у нас растёт? И дождик. И дождик. Вот, смотрите в окно. Дождик идёт. Правильно? Да. Какая сегодня погода? Хмурая, холодная. Дождь идёт. Молодцы. Гьанчи халай цо. Слушаем внимательно. Кто скажет, на полях, в огороде, что у нас растёт? Что растёт? Морковка. Морковка. Ещё? Картошка. Ещё? Помидор. Помидор. Ещё слива. Слива. Так, всё. Молодцы. Всё это вместе как называется? Овощи и фрукты. Правильно. Осенью мы собираем овощи и фрукты. Верно? Да. Молодцы. Хорошо. Давайте споём. Что нам осень принесёт? Что нам осень принесёт? Яблоки румяные, сладкий мёд. Яблоки румяные, сладкий мёд. Что нам осень принесёт? Что нам осень принесёт? Разных овощей полный огород. Разных овощей полный огород. Что нам осень принесёт? Что нам осень принесёт? Золотого хлебушка на весь год. Золотого хлебушка на весь год. Кто молодцы? Я. Молодец. Абухъе, щибаб лъимералъ жиндирго гӀумру тӀубулъаби байбихьула ясли-ахалдасан. Лъималазул лъудуллъиги берцинаб тӀабигӀатги куцала ясли-ахалда. ГьитӀичазе тарбия-лъай кьезе бигьаяб иш гуро, щибаб лъимералдехун букӀине ккола хасаб бербалагьи. Лъималазе лъикӀаб тарбия кьун, гьел гӀумрудул нухде тӀоритӀизе кӀвараб жигар бахъулеб буго «Солнышко» ясли-ахалъул хӀалтӀухъабазги. Ну, цебе букӀараб заманалда рекъон лъабго моцӀ барахъги рачун лъимал садикалда рукӀара, грудниковый возрасталда, гьабсагӀат условиял гьечӀелъиялда бан полтора барахъал росулха. СагӀид, 28 сентябрь бугоха, нилъер хӀукуматалда кӀодо гьабулаха садикалъул хӀалтӀухъабазул профессионалияб байрам. Гьебги гьоркьоб ккун, дурго коллегадехун юссун, щиб абизе ва гьаризе бокьила? Гьаризе кӀолаан гьезие чорхое сахлъи, киназего, ну, хӀалтӀулъ бергьенлъаби. Ну, гъодинго оркъайдго, сабру, кинабго Аллагьас битӀешаз ккезеги киназулго. Нижеца бакӀалда жани хӀалтӀи гьабулха, киналниги хӀалтӀухъайги лъугьун, нижгоги лъугьун, кӀвахӀ гьечӀогун, нижерго ругел ресалги росун, гьелдасан гьола. Дие баркала кьезе бокьун буго киналниги нижеда квер чӀвали руги киналниги спонсоразе, умумузе, нижер бакӀал жани щи хӀалтӀи гьолев вугонаниги, кумекалъе рачӀуни, къед букӀа нижер гъабихъун муйгъаб, къед гьун, кьучӀал рухъана родительзаца. Гьединан нижеда квер чӀвали, нижее кумек гьоли, киназего баркала, Аллагь разилъаги, я Аллагь, киналго лъимал-рукъал рохун таги, сахлъи кьеги. Гьазие 28 сентябрь буго ясли-ахалъул хӀалтӀухъабазул профессионалияб байрам. Дурго коллегадехун юссун, пишацояздехун юссун, щиб абизе ва гьаризе бокьа? Киназего гьарила дица чорхое сахлъиги, сабруги, гьаб хӀалтӀиего бищун захӀматаб хӀалтӀи, дида абизе кӀола гӀумруялда жани чияс тӀоцебесеб гали гьаб бакӀалда ясиялда жанисан лъолел аб. Квер ккун рачӀуна, гьитӀина жеги рилълъине кӀоларо, лъагӀелгун бащада жидеца барал лъимал столда нахъ рукӀине лъаларо, балугъ кквезе лъалари. Гьаб бакӀалда жани гьеб кинабниги малъун, гьел лъимал 6 сон, 7 сонгун бащада, 7 сон даже. Гьаб бакӀалда жанис къватӀие уна школалде. Школалде ун метерисеб къоялъ гъол лъимал рачӀуна, жодорго гьитӀин яц-вацал рачин уже садикалде. Гьединги гьун ун ханис къватӀие лъимал риччан берцинун. Гьеб бищун цейсе галиб бугел кколха дида чиясул жодор тӀоцебесеб гӀумруялда жани самостоятельносталда лъолеб. Киназего дица гьеб праздникги баркула, киназего чорхое сахлъиги, хабаралъе рагӀаги, гьабулеб битӀаги. Киназего ракӀ унтун лъимал рокьул чи гурун яслиялде хӀалтӀизе вачӀунаро, лъималазе бажарараб жоги гьун, лъималазе кумекги гьабун, эбел-эменги рекъон хӀалтӀанани, хӀалтӀиги лъугьуна. Киназего чорхое сахлъиги, киналго рохун таги. Ахиралдаги баркизе бокьун буго киналго районалъул ясли-ахалъул хӀалтӀухъабазде тӀаде щвараб профессионалияб байрам. Гьаризе бокьун буго щулияб сахлъи, хӀалтӀулъ чӀахӀиял бергьенлъаби ва ракълилаб гӀумру. Гьалеха, хириял телевизоралъухъ балагьарал, ахиралда щвана нижер передача. Нужее нижехъ балагьаралъухъ баркала, сордо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀиги.